Nangabog. Uy, salamat kayo sa nagstay, 10 million. At saka ano, sa 34 tamsa. Salamat. Di ba ko kain? Maulaw mo mag-end. Uy, naapaman mo. Maulaw ko mag-end. Nahihiya ako. Nahihiya ako sa tamsak idol. Kauwi lang. Ayun. Salamat. Salamat. Panay ikot. Ah, wala man. Hindi naman loading dito. Ma'am honey. My love so sweet. Honey, my love so sweet. Timing kayo mong kantagain na ba? Honey, pain na tayo guys. Di nga nagay ko nga panghawa mo. Nambalik ano mo. Nangabog ba? Good night. Yes, good morning. Maaga. Ano na ngayon? Ano na? Kadlaw. Madaling araw na dito. Sabi yung tingkoy ko. Ahay, oha. Idol Rex, salamat sa i-off na. Salamat sa pa-member. Thank you. Salamat sa pa-member. Salamat. God bless you, Idol Rex. Thank you. Sir MMD, gising pa, matulog. Nagawa tagay minimo. Maulaw ko. Naheheya ako mag-end eh. Naheheya ako mag-end. Nandyan pa kayo. Naikog ba? Sa Bisaya pa. Ikog, putang diri ah. Sungay. Ikog, nagawa tagay minimo. Agoy. Iingatan ka, aalagaan ka. Sige, Idol Rex, salamat. Mitch! Mag-end na ta. Mag-end na rin ako, Idol Rex eh. Hirap naman magtagalog eh. Mitch! Salamat. Pila nakakaadlaw Mitch, nagkuan Mitch. Mo na diha. Bye. Bye agad. Mo na diha. Di makamag-atuan good. Nangluod na sa imo sa Sir MMD. Mo na diha. Isa ba nang sala? Ako? Sige na. Kaya mag-end na po ko. Babay na. Wala akong tingkoy eh. Bye-bye. Babayo, detective. Mama, shoop. Sige na. Bye-bye. Maikog man ko na si Tagalog sa naikog. Buntot. Naikog. Buntot. Amaw, kabalubaya. Easy kayo. Binuang roy. Seryoso ang pinimon. Ikaw po. Kabalo kang amaw mo to. Upog ka. Naniniwala agad. Talaga lang ha. Oo dayon. Seryoso lagi ron ay himala. Seryoso lagi ron Ma'am Ella. Idugo ka no. Wag ko kakuan sa live Sir FM dirong adlaw. Ugtong ni aging adlaw manggo anak adto day. Nakabisita pala ako kahapon kay Sir FM din. Sila ni Ma'am Angela. Si Ma'am Angela din ko rin member ko rin yun si Ma'am Angela. Di ko rin maabutan yung niyan, yung laro yung live niya eh. Sige na. Malis na kayo. Merry Christmas, guys. Merry Christmas. Grabe ka, Merry Christmas, guys. Thank you. Advance Happy New Year to all. Thank you. Sana Merry yung nyo, Pasko. Sa akin hindi. Solo lang. Solo lang ako. Hindi, Merry. Worry. Sige na, bye-bye na. Sumuka ninyo eh. Bye-bye. Thank you guys. Sir MMD, Mitch, Ma'am Honey, Ma'am Ella, Sir Jacob, Tito Rix, The Bad Files, ni Mama in Europe, Ma'am Lucia, Insan, Bila Shinin, Marilo TV, Beach Road Stories, Lorinel, Palabay, Vlogs, Idol Lilian, natulog na, Boss Pilmil, R.A. Garcia, Ricky Urunan, Mariam Bali. Thank you sa tambay. Am I too noisy? Sige na, bye-bye. Love you guys. Ingat. Merry Christmas.